Molweni grade 4s, welcome to day 3 of my holiday program. Namhlanje siku lesson 2, which is the second topic of term 2. Remember, senza a revision ka term 2. So namhlanje we are going to do a geometric patterns. We are going to describe a geometric patterns. Ndiyayithanda ke le topic because I feel into bana abantwana, they don't really know or understand into ba geometric patterns describe njani. So grab your pen, ncwadi yakho, and take some notes on geometric patterns and describing geometric patterns. Right, now how do we describe geometric patterns, ne? Firstly, apha ndikunike some of the ways that you can use to describe pattern yakho. So before we describe pattern yakho, uyayijonga, uyiqwalasele, ne? Ujonge into yoba ifita kweyiphi kwezi description ndikunike zona, ne? So eyokuqala ithi, the shape keeps its form but gets larger or smaller at each stage on picture number, ne? So uzothi ke ngokwena xa uyijongile le shape uyibone ba okay, le shape uba mhlambi yi-triangle, uzayibona le triangle ba ku-stage 1 okanye ku-picture 1 ibincinci, then kwesilandelayo istage yaya isithini iba nkulu. Therefore ke ngoku uzawuthi okanye uyayibona uba iya iba nkulu mos le triangle yakho, andithi uzawusebenzisa ke ngoku i-description eku-bullet number 1 ethi the shape keeps its form. Uyayibona mos uba iya ikhula, andithi? So uzothi ke ngoku wena, the shape keeps its form but gets larger at each stage. Awuzumbhala la smaller because kaloku uyayibona ishape yakho into yoba iya ithini, iya ikhula. So le description isebenza xa uyibona ishape uba iya ithini, iya ikhula okanye iya isithini, iba ncinci, ne? Bullet number 2 ithi, a shape or part of the shape is added at each stage or picture number. So masithi siqale nge-square, ne? Esi square sethu mhlambi sisebenzisa oomatshisi, ne? Then ubone ku-picture 2 xa seyigqithela ke ngoku le pattern yakho, ubone into yoba njengokuba bekho i-square esi-1 ku-picture 1, uqaphele ke ngoku into yoba ku-picture 2 okanye ku-stage 2 ndibona ngoku izikwe ezimbini. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku part or a shape has been added to the picture okanye to each stage, ne? Uzawuyibona mos le pattern yakho uba okay, siqale ngesquare esi-1, ngoku ndibona izikwe ezimbini, ngoku ndibona izikwe ezintathu, njalo njalo. Ziba ninzi ezi squares zam eziba iziteji zam zigqithela, andithi? That is when ke ngoku uzosebenzisa i-description ethi a shape or part of the shape is added at each stage, ne? Iyawuxhomekeka into yoba esa square bekuqalwe ngaso siphinde saphindwa ngobunjalo baso na. Ba siphindwe ngobunjalo baso, uza kuthi a shape is added at each stage. Yayiva? Ba uyabona ba la shape la shape ibiku-picture 1 ayiphindanga yongezwa ngobunjalo bayo. Ikhona ipati yale shape eshiyelelweyo apha ku-stage 2 njengokuba iya i-edwa le shape. Uzawuthi ke ngoku xa kunjalo not a shape, uzothi part of the shape is added at each stage, ne? Sigqithele kwi-description elandelayo. Uyakwazi nokuthi xa uyidescribe i-pattern yakho, it is a pattern of, ujonge le shape
yenziwe ngayo le pattern. Bawuyabona abamatshisi benza izikwezo uzothi it is a pattern of squares. Ndibona i-squares miss apha. Okanye it is a pattern of triangles. It is a pattern of hexagons. It is a pattern of pentagons, whichever shape that you see in your pattern. Okanye yakwazi nokuthi it is a growing pattern. Yabona le yafana nale yokuqala. Uyayibona mos le pattern yakuba iya ethini? Iya ikhula. Ne? So number 2 uya apply. Number 4, sorry. Number 4 uya apply to le yokuqala whereby usithi the shape keeps its form but gets larger at each stage. Loo nto ichaza ukuthi loo nto yintoni? Yi-growing pattern. It also applies ku description number 2 othi a shape or part of the shape is added at each stage. Loo nto iyasixelela into yoba le pattern nayo iyathini? Iyakhula. So it is a growing pattern. So number 1 and number 2, it also applies as a growing pattern. Then the last one, description number 5. It is a pattern made of. Then apha ke ukuyanxelela le pattern yenziwe ngee-marbles, ngamapaka, okanye le pattern yenziwe ngee-dots, okanye le pattern yenziwe ngomatshisi. Loo nto uyibonayo eyenza le pattern, le nto yenziwe ngayo i-pattern. Ne? So now into ezokwenzeka, I will show you some patterns and then I will give you a chance into yoba okanye uzame ukufigurisha out into yoba how would you describe each pattern. And then after that ndizokunika i-answer. So I will show you a few and then ndikunike ixesha into yoba uzame ucinga into yoba ungayidescribe njani le pattern ndikubonisa yona, and then after that ke ngoku ndikuchazele into yoba ungayidescribe njani le pattern, ne? Okay, so the answer to pattern 1 is one of zilandelayo. So if wena uthe part of the shape is added at each stage, ne? Then phayana ecaleni ndibhale upside down pattern because uyabona mos phayana ku pattern 1 ijongise phezulu i-triangle yethu. Then xa iyongezwa phaa ku pattern 2, ne? Iye ijonge ezantsi xa iyongezwa ku stage 2. Xa isongezwa norho ku stage 3 iphinde norho ijonge phezulu. So that's why ndibhale upside down pattern phaa ku 1. So if uthe part of the shape is added at each stage, you are correct. If uthe it is a growing pattern, you are correct. If uthe it is a pattern of triangles, you are correct. If uthe it is a pattern made of matches, you are correct. Pattern 2. These are the correct answers for pattern 2. Bawuthe part of the shape is added at each stage, you are correct because siyabona mos la pattern iqala iyindlu andithi. Then indlu yethu ke ngoku nje masiyibona iye isongezwa apha ngezantsi andithi kongezwe part of esa square besinaso ekuqaleni ku picture 1. If uthe it is a growing pattern, you are correct. If it is a pattern of triangles, of a triangle and squares, you are correct. Also, you are correct if uthe it is a pattern of a house, you are also correct, ne? If uthe it is a pattern made of matches, you are correct. Go picture 3. These are some of the answers for picture 3. Bawuthe the shape is added at each stage, you are correct. Ngoba la shape ibiphaa ku stage 1 iphinde yaphindwa ngobunjalo bayo ku stage 2, yaphinda yaphindwa ngobunjalo bayo ku stage 3. So ayitshintsha la shape, kuedwa ishape efanayo kwi stage ngasinye. And then if uthe it is a growing pattern, you are correct.
If it is a pattern of a triangle and squares, you are correct. And also if it is a triangle of it is a pattern of a house, you are also correct. Now ke ngoku sizokwenza i-class activity. Ndicela this time around i-answers zakho uzidrope kwi-comment section. Thank you so much, Grade 4's Ndiyabulela, for being a part of this lesson. Ngomso ke sizofunda on how to extend geometric patterns and how to find the rule of geometric patterns. See you next time. Bye.